Sesuatu yang dapat mengkafirkan. Artinya, nyang jeuet geutanyoe jeuet keu kafir dengan perbuatan nyang geutanyoe peubuet nyan. Nyan ka keuh ubena amal geutanyoe nyan mandum nyan teuhapus. Seumbahyang, ibadat geutanyoe nyang ka tapeubuet sigohlom nyan, nyan mandum teuhapus mandum. Wajibu, dan wajib di atasnya qada yang wajib, minha, daripadanya amal. Apabila lé geutanyoe tatamong lom, ya, tamong lom di dalam agama Islam, mengucap dua kalimah syahadah, ka keuh ubena buet nyang ka u likot nyan mandum wajéb payah ka qada. Na taibadat dari umu 15 thon, kana umpama jih kana 5 thon, nyan 5 thon nyan payah taqada. Nyan meunurot teugantung keupada umu geutanyoe. Ma umu geutanyoe kana 50 thon, dari 15 thon, 50 thon sama dengan 35 thon payah qada. Nyan teuhapus seukalian amal geutanyoe deungon sabab geutanyoe tapeubuet sesuatu nyang dapat jeuet keu kafir. Kemudian, wa yanfasikhun nikahu hala, dan terfasahlah nikah pada ketika itu. Ya, bak watée tapeubuet sesuatu geutanyoe nyang jeuet keu kafir, nyan nikah geutanyoe deungon isteri geutanyoe nyan terfasah nikah. Ya, sendirinya terfasah. Walaupun na terfasah nikah nyan, ka lheueh dukhul lé tanyoe ngon peurumoh. Ya, ka lheueh dukhul nyan, ka lheueh bersetubuh geutanyoe deungon peurumoh teuh, walaupun nyang demikian, deungon sabab tapeubuet sesuatu nyang jeuet geutanyoe keu kafir, nyoe nikah geutanyoe deungon peurumoh teuh, ya, terfasah. Nyan inda jama'atin, di sisi, ya, satu jamaah daripada segala imam, lagée Imam Abi Hanifah. Nyan terfasah nikah, ya, dan terhapus segala amal geutanyoe nyang ka geutanyoe keureuja nyang ka u likot. Bal inda imamina, tetapi di sisi imam kita Asy-Syafi'i radhiyallahu anhuma. Jadi, meunyoe bak imum geutanyoe Asy-Syafi'i, nyan anna sawabal amali, sesungguhnya pahala amal itu terhapus. Lakin, tetapi tidak terhapus akan dirinya amal. Meunyoe bak Imam Syafi'i, meunyoe geutanyoe tapeubuet sesuatu nyang dapat jeuet geutanyoe keu kafir, nyan pahala amal geutanyoe nyang ka u likot nyan mandum teuhapus, mandum gadôh amal geutanyoe. Amal geutanyoe nyang ka u likot nyan gadôh mandum. Nyang hana teuhapus adalah diri amal. Diri amal nyan, nyan hana teuhapus. Karena hana teuhapus diri amal geutanyoe, maka amal geutanyoe nyang ka u likot nyan hana wajéb qada meunurot imum geutanyoe Syafi'i. Ya, ai min haitsu annahu la yajibul qada'u. Artinya, dari sekira-kira sesungguhnya demikian tidak wajiblah qada. Ya, daripada hana wajéb, hana wajéb qada. Teuma nyang wajéb qada meunyoe bak Imam Syafi'i, masa geutanyoe kafé nyan, ya, padub uroe geutanyoe kafé, takalon padub thon. Na geutanyoe jeuet keu kafé nyan sithon, lam masa sithon nyan, nyan kheueh sinan nyang wajéb qada. Karena geutanyoe ka jeuet keu kafé, tajak tapeubuet pun hana sah. Nyan sigohlom sithon nyan, nyan hana wajéb qada nyang ka u likot. Wa innan nikaha, dan sesungguhnya nikah itu terfasah halan pada ketika itu. Ya, adapun bak masalah nikah, Nyan sama lagée pendapat imam nyang laén, yaitu terpasah nikah geutanyoe bak watée nyan, bak watée geutanyoe jeuet keu kafé. Nyan terpasah nikah, ada kait meunyoe bak Imam Syafi'i, qabla dukhuli, sigohlom dukhul. Ya, sigohlom dukhul. Nyan terpasah nikah. Ya, wa ba'dal iddati, dan sesudah iddah. In kana ba'dahu, jika ada ia sesudahnya dukhul. Meunyoe ka lheueh dukhul, ya, dengan peurumoh ka lheueh bersetubuh dengan isteri, ya, kemudian geutanyoe ka tapeubuet ka jeuet keu kafir, nyan ka kheueh terpasah nikah dengan peurumoh geutanyoe tergantung sesudah iddah. Ya, lheueh iddah, meunyoe lam iddah nyan tergantung di sinan. Meunyoe geutanyoe tatamong dalam agama Islam, dalam iddah nyan mantong teutap nikah. Meunyoe ka abéh iddah, nyan ka terpasah. Hana lé nikah. Ya, lagée nyan bak imum geutanyoe Syafi'i. As-sani, bermula yang kedua, tambihat yang kedua, annahu yajibu 'alal imami aw naibihi istitabatuhu fauran. Ya, bahwa sungguhnya wajib di atas imam ataupun naib daripadanya imam itu mempertobatnya, ya, siman, fauran, hal keadaan segera. Wa yahrumu imhaluhu, dan haramlah mempertemponya. Jadi yang kedua, ya, yang kedua, bahwa ureuëng nyang ka jeuet keu kafir, ka geupeubuet sesuatu sehingga gobnyan jeuet keu kafir, baik dengan ucapan gobnyan jeuet keu kafir ataupun dengan perbuatan gobnyan jeuet keu kafir. Ya, namun gobnyan ka jeuet keu kafir. Bak watée ka jeuet keu kafir nyan, nyan wajéb di ateueh imum. Hana imum, naib daripada imum, peugantinya imum, wajéb geupeutobat segera. Ya, dan masyarakat geutanyoe nyang ka tamong kafir, nyan wajéb ateueh geutanyoe. Ateueh geutanyoe nyang berkuasa, imam, ateueh pemerintah, dan naibnya imam. Ya, naibnya ureuëng nyang berkuasa bak nanggroe setempat nyan, wajéb geupeutobat dan hareuem untuk peutempo. Ya, jadi meunyoe peutempo tobat, alah, hai, ka tateupeue umpama jih uroe nyoe ka na ureuëng cerita, ka tateupeue si pulan nyan ka jeuet keu kafir. Alah, hana lôn teumé jak uroe nyoe, bah uroe lusa-lusa. Nyan ka hareuem. Imam nyan ka berdosa. Lé imum nyan, nyan berdosa. Fa in taba, maka jika telah tobat, qubila minhu, niscaya diterimakan daripadanya tobat, alal asah. Meunyoe lé ureuëng nyang ka jeuet keu kafir nyan gobnyan ka geutobat, mengucapkan kembali dua kalimat syahadah, nyan ka kheueh diterimakan daripada tobatnya. Wa illa tidak mau tobat. Ya. Fayaqtuluhu, maka membunuh dianya imam akannya siman, bidarbi unuqihi, dengan memotong lehernya. Meunyoe lheueh geupeutobat, ureuëng nyang ka jeuet keu kafir nyan geupeutobat lé imum ataupun oleh naib daripada imum. Kemudian ureuëng nyang teupeutobat nyan han jitem tobat. Ha, han geutem tobat. Nyan meunyoe han geutem tobat, ka kheueh geuyue poh. Geuyue poh maté ureuëng nyan, cara poh maté jih deungon geuyue koh daku. Ya, karena koh daku nyan keuh disinan leubeh cepat untuk maté. Lagée nyang sie kaméng. Ka hana tasie bak punggong, bak daku, mangat bagah maté, nyan meunan cit geuyue koh daku. La binahwi ihraqin, tidak boleh dengan seumpama membakar. Peue jeuet tapreh minyeuk tatot, hanjeuet. Nah, hanjeuet. Nah, hanjeuet tapreh minyeuk tatot, hanjeuet. Lheueh maté ka tapoh nyan ka lheueh takoh takue, wala yudfan, dan tidak boleh ditanamkan, dikebumikan pada makbarah muslimin. Ureuëng nyan hanjeuet tatanom bak kubu ureuëng Islam. Pat cit? Bak kubu Cina keudeh tatanom. Ya, ureuëng nyang ka kafé nyan nyang han tem tobat lheueh tapoh maté, ba keudeh bak kubu Cina, bak kubu ureuëng kafé lah. Hana kubu ureuëng kafé ka keu lalang glé keudeh. Ya, sinan tatanom. Wa salisuha.